Павлова Надежда Васильевна, гуманитарный чинчии, он на ходу гаях сан на хомуктер проблемаларын институтун фольклор, он на литература салатын научный улегите, фольклорист, саха студиятын он на олонкотун чинчиячи. Отуттан тақса статия автора, олонкону саха студиятын фольклору юретиген аллах, арас хабаннақ книге бәчәттінен тақсарыгар, народты рекордларынағы проекторға, граннарға автор бұхитнан күттіні ылбыта. Филологическая наука кандидата. Өтөкөнүнөн мен бүгүнгү сахаргир лексиям темата сакал сториялары билиннете онна уруккута. Сакал сторияттын хомую чинчии үрети он токсу сүйе эки саңарыттан сагаланмыта. Ол бетер сака серегер келен өркемге полицийлердер бу сакал сториятын хомуюга чинчиге сүрүн сыраларын кыхамняларын урбыттыра. Колобра Иван Александрович Худяков, Васлав Леопольдович Сырашевский, Эдуард Карлович Пекарский, Преклонский, Виташевский, Мак, Курдук, полицейный дар. Бу сахасториятын чинчиге бастыкы хардыны оңорбуджан болалар. Колобурдан эттакы бу Иван Александрович Худяков, атын полицейный дарга тегіне эттакы Ахсан дөттінен сүрбетчі осторияны қомыян нұтчалы тылбастан, Верхаянский сборниктен қомурынығар тағар бұтын білебіт. Оны тәне Эдуард Карлович Пекарский, тұхынчы 900 сыллар ханаларығар, абрасы народной литературы Якутовтен қомурынығар, бұ осториялары сақалы текістерін чөлігер түхерен, Отто Николаевич Бетлин алфавитыгар олоғыран. Бу текистер сахалы тылынан саңарылларын, сұрулларын чөлігер түхерен, сұрыққа түхербет өнөліақ болар. Иван Александрович Худяков сүрді ашығайдык бұ саха тылын саңатын бағалауып болан кенехаға ордық табылдыбыт бұл саха сторияларын білемне әңе оны Эдуард Карлович Пекарский үгісілелергер онлықтен бәлетейір. Сүрбе сүйе сағаланытығар бір дилен хомиятчылар. Әге білергіт болу, бігі классик сүриятчылыт. Алексей Севич Кулаковскай, бүдін саха сирен ұстын ұлыстарынан қоту, соғыру, кәрие сылджан әме бір дилен историялар хомиын бұта. Оны тәне Гаврил Васильевич Ксенофонтов, бұ саха білер чинчиятчыте, фольклорист, этнограф, эме кекке материалларда саха историяларгар. Оны тәне Платон Севич Оюнскай, эме бұ историяға болғамтатын уран литературнай историялары сұруян, бұ фольклорнай айымнеларға олағыранды, бәйті ме кекке айымнелардаған хебекке білергіп болу. Сүрбес үйе 30 сылларығар, бұ саха историяларығар сүрді ұлақан болғамта ұрылды бұта, самы, әлбәқ, история бұ 30 сылларға қомылды бұта. Олы бетер 1935 сыллаққа тыл литература, тыл история, культура института тәрелеғаттен. Платон Севич Оюнскай төрүттү өгөттен, бу институт төрүттөн ягыттен, комплексный экспедициялар, диалектологический экспедициялар тәрелленнер, бу фольклор арас жанрдаргар, арас көрүмнөргөр болгонту урулду бута, аны теңе саха историятын эме бала эме хомуяннар билигин саха сиренеагы научный кин архивыгар сүрүн материал болан каралыхаталлар. Холобурдан эттакка бу 39 сыллакка Андрей Андреевич Савин, Сехен Иванович Боло, Бүлүү Бөлөк улустарынан кериеннер. Самый элбек историяны хомуй бут кихинен Андрей Андреевич Савин болар. Ол курдук билинги биги гуманитарны чинчии институт фольклорун на литературатын чинчиятчилере, научный үлэхеттере, билинги тема быт, бу билүү бөлөк улустарыгар, оту тагыс сыллаах экспедиция материалларын чинчиен көрө сылжабыт, оны тәне мин бәйім бұ саха сторияларын чинчерін бұғытынан
bu bülü ekspediciya tıgar otu tağısılla qatıhel bir kostoriya xomuldu butuy, qanlı kostoriyalar xomuldu butların emeye keten körü çinçiye verete sılcabın. Qanlı kostoriyalar ordu qanlı körümünler xomuldu but ebitleri dir bollaqqa. Aksanınan bu her bütüm reestirdan körüm baramın 99 kostoriya hep. Ol 99 kostoriyattan 16-17 kostoriyanı Andrey Andreevich Savin beyete etilidinin sürübüt. Осториядан сурубут тылыттан тылыгар тие кини хайда саңар бытынан көннөрбөккө бу фольклорны эмнени комыйу принцибин тутуган бравлатын тутуган сүрдө ордук там нактык сурупка түһөрөн үйөтүттөгө онтон уан нагы ти акугантан такка историяны бу Андрей Андреевич Сехенванович боло сүрдө чөдүк корреспонденттер көтөлөлөлөрө бит Улустарга да корреспонденттер ден ала бетер отчетого кемге осколалар көлөлү ручуталлары, үйрөнөтчүлери, кыттыгындаран, кемлери көмөлөгөндөрөн агуваттан такка историяны Андрей Андреевич комуйбут. Onu çinçiyen kördökkö nardan kördökkö bu agugantan takka istoriya üksä aptak alıptak Осторияларга кирселер. Эге билерге бул история үс көрүгүн акты. Апта калыпта историялар, камсыр харамай тугунун историялар, уанна олог жахак тугунун историялар дейт. Бүлүү бөлөк улустарын историяларын чинчен көрдөккөн үксе апта калыпта историялар аксан өттүнөн багылыйлар. Антон Андрей Андреевич Савин 16-17 историяны сурупка төгөрөдөгөр чолан кандык историялары киллер биттир боллакка кени Bu nutchattan kiyin bit sujettarga olugurbakka törüt saha storiyalarigar bolgomda tunurusu satabilse. Bu korrespondentler bir küdüs üksä nutchattan kiyin bit storiyalari surupka tüherbip bollaqtarına Andrey Andreevich kratik beytiger irdibil turoran nutchalip taqqa lokalini sujettarga bolgomda tunuran surupka tüherbip. Ототус сыллар кенлериттен 6-10 сылларга дери теендик экспедициялар бидилен корреспонденттер үлэлэхэннэр эми бала эми история аксаны элбэте бу научный кин архивыгар ону 6-10 сылларга саха фольклористикатын агата бастыгы чинчиячи саха фольклористикатыгар Георгий Стилевич Эргиз бу саха историяларын сюжеттерин отчетого кемине ток бар материаллар барытын көрөн нардан бу Европага биллер анти-арне систематыгар ологуран ток бар сага историятын нардан турар. Учылы такка классификациялан, систематизациялан турар. Ол нардагын түмүгүнен көрдөккө ордук делей эбит международный сюжеттерге бассар, международный сюжеттерда историялар аксанлары бала эме багыр. Бу Георгий Стенович Эргиз өңөтө диен кини бу международный ыйыныкка ологоран нардан. Ону теңе бу историялар кини научный тахарыга үлелеспит өңөлөк болор. Эп 64-67 жылларда касака историялар диен 2 тонна комурунугу белемне бите. Бу комурунук самый сыналах өрүдө кини научный тахарыга болор. Научный аппарат. Научный аппарат тем, лада, өйдөмө тылдары бары. Бу историялар кантан, кахан, кимтен, ким суруйбутун бардын ян керден. Ала бедер хас бидди текс, хас бидди текс паспортданар. Уонна бу 2 томун бүтүйтүгер Георгий Стенович Эргиз отчетого кемге биллер историяттары спихектен. Бу историяттар ханык историялары кепсевиттерин бардын ыян ыйынник оңорор. Ону теңе бу историялары суруйбут комуячылары корреспонденттери эми спихектен ыйынник оңорор. 6-17 жылдык томугар бар. Ону теңе андай дутагы ыйынникке ологорон оңорбут сака историяларын сюжеттери деген ыйынникин эми эти 2 томга келилерер. Георгий Стенович Эргиз кеннеттен бу институт научный үлгеттере ме саха историяларын кобыюуну токтоп потоктора ол курдук хеттеген хетте халлакка бу келин научный кийин архивыттан булан ылбыппыт саха апта калыпта историялары ден
темага бир Василий Петрович Еремеев тен институт үлэхэтэме. Сурьян қалылар бұд рукописын бұланыл бұл бұтамеске бағайы. Ол рукопис кенеге болан қомайоқ ең тақсы батаға, ол ең Джон Сергей кене тұғынан білбет. Бұл үлэдігер кене сақа историятын қомайу историятын, оннан бұл историяны Владимир Якович Проб тен бұдча білілер фольклер иға, олар бұд система тігарола оран. Начелетаха структурно-семантический метод анализа текста ворон, бу осториялары кене классификациялан нардан турардах. Владимир Петрович Еремеев, оны хомайоқ ойын бу үліне үгіскегі білбет. Бу кеннеттен ағы-оныс-тоғы-оныслардаққа бір бар соқ сақа осторияларығар монографиялах Юлия Назаровна Дьяконова болыр. Оны кене хомайоқ ойын әмейдер сағығар. Бұл көнсеріттен барбыта, олғынан баран кене өңөті дейін бұл сақа осторияларын сюжеттарын, нөтші осторияларын сюжеттарын көтірі тәңінен көрбіт өңілі болар. Кене үләті якутская сказка, русско-якутская взаимосвязи дейін аттақ. Бұл үләтігер кене нөтшеттен кербіт сюжеттары. Чинчен көрбіті, қанық ұлыстарға, ұрдықтарға мұттарын ұйбіті, оны тәңе образтары, бұл осториялар тылларын, өстерін, ұратытын, еген үйереден бұл монографиядығар сырдаппыда. Ол кәдеттен осторияға болғымта қайдағары мәлттен ұлбіті, екі түгінші сыллар хағаларығарды, памятники фольклора народов Сибири и Дальнего Востока ден академическай тағымнақ серия ігінен. Бігігі жол бұтығар, екітігінші ағысыллаққа якутский народный сказки ден, саха төрі тосториялары ден аттақ, том бәлімнен елі бітемін ұнына күттігістақ жоллоқ пұн, кен тұттабын бұтомыңа өлеліспеп біттен. Бұ томы бәлімнер бітігер халаятшы бұтынан Светлана Митрімна Мұқаплева әті остория сахалы текістерін бәлімнер бітігер сүрді, қалбақ, сыраны көрбіп бүт, ұрқы кәмінағы аудиозапистар көтірі тәңінен. Ол әбетер бұ первоисточниктер ден болалырсы. Чөлігер түхерен бұқылы бір осториягыт қайтақ саңар бұтынан, кәпсәбетінен кені дұрғауының оларып баққа келдер яқты аққан. Литературна бұл маннық сыға, бұл маннық болықта айынден тұқты көнеріні ұңыру аттақын, көнерірді болдаққына қаятырдағаны андығар сылқалығы. Олы бәтір қаз бейді текске қоз бұғарылақ, коментаридақ болықтақ. Бұ том ұратыта дейін нұтчылы тұлбаста қаме әргіз кәнеттен үккіз научынай тағымна қомұрынық болыр. Отуттан таққа осторияны келдер бүппіт, нұтчылы тұлбастан, әме научынай аппаратын бәлемнен, қаз бейді остория персонаштарын ұйынығын оңырон. Бұ осториялары кәпсәбіт, осторияттыр спейхектерін, ұйынықтарын келдерін, әме сүрдәқ. Қастасылы, онына бара бұппыт, олды болылар. Қаз бидді келбіт остория түхе варианнақ болары неме ұчуаттан. Оны хамай, табылды бұд самай, ұс ұран тұллақ осториялары талахата бұппыт. Үркі кәміне бәчәкке ұлақанлық тақысы батақ, білі бәт. Оны ағы оны сылдардаққа Новосибирскайдан кәлі сылджар филология институтын научны өлігеттерін күтары. Бігігі ұчуанайдар бұд, бігігі фольклористар бұд бұл сақа серен ұстын кәрие сылджан қомай бұд материалларын аудиозапистар әме, компакт дискаға кейрен бұ кенеге научны тағамын үсті үрдіп біде. Жол кәнеттен бұл сақа сторияларын чинчиге болған тауын ұрағыған аммытым, ол күрдің 2015 сыллаққа Дагестан Республикатығар Махачкала қоратығар, литература, история, искусство институтығар барамын диссертацияуын көміскен бітім. Мен темам сақа аптақ, алыптақ историялара, сюжеттара, сүрін образтара. Оны біліңі тұруға дейін. Әді диссертация маата. Бұл диссертацияуын төт бастақ күні оңыр бұтым. Бастықы баға болылағына. Бұл сақа историятын өреті, чинчиі историята, нардағын систематизация, бопростары тарылы бұттара. Иккіз бағығар сақа историятын сюжеттарым бұл Бранислава Петровна Кербелиті ден андайдуға білі біт. Литва историяларын өреп біт андайдуға білілер историяны чинчиі әтчі, нематығар олығыран. Бұл историялар бұтын чинчиі даққа
кини методикатын туханнакка кайдага бити диен вопрос тарип бетим. Үз багым боллагана бу персонаждарга намыта алама гос жени же бекке билер гип болу. Бу хамай саха серен үрдүнен таргаммыт чачахан тугунун историяга бар. Ну человек так чудесный противник болар бу алама гос хамай жабу оглорго кутталлах абагы теңе функциялах образ болар бу сака историятан сүрүн геройдор эки тип карар бидим пассивный он активный ден ола бетер пассивный ден кимде көмөтө апта калыпта кыймата сок бэте сүрүн сылын соргун бэте ситер онтон пассивныйын боллагына апта калыпта көмөлө хөтчүлөр көмөлөрүнөн же бекени абагыны кыйыр алама кыйыр онда бәтін сүрін сұғылын сұрғын сетігер. Түрдіс басқа бұ білінгі история қайда қабеті. Кәнекі фольклорны экспедициялар тұғы көрдірілері. История осының білген түхі сайдан ері, түхі тарғамыды, жон түхі білері деген вопрос көппеттір глава әті. Екі түхінші 11, 12, 13 сыларда қоқытығы ұлыстарға фольклорная экспедиция членин бытынан сылдыспытым. Ол экспедиция материаллары көддөрөлөрүнөн бу котугу улустарга, Аллайыхага, Анабырга, Эжигеңге болдунда ордук делейдик камсыр харамай тугунун историялар баалары битсеп таргамыттар. Ол эбетер бу улустар булду алдык аттасыга нас этимне аппаллыктар эди. Ол ген историяларга рала мебеллер эбит. Камсыр харамай тугунан бу курпаска котурга тоо карар бытай, кырнаас кутурга тоо карар бытай, сахыл тугунан, эхэ тугунан историялар сүрдээх албахтар. Онтон билинги тургун этер боллакка комойо кэхэн онтон историяттар быт сылтан сыл агаян хэллер ахсаанара уанна урку кэм курдук жекихи талахаджан сүймерден алар историяттар ахуақтарын кэриэтэ комойо кэхэн сэп. Бир эбит улуска бир икки историята кэхэ булар. Оннаттан хамай саха фольклорун көрүнөрүттен билеген тыыннак бу үйөннөр, номоктор, кепсеннер, сеһеннер бололлар, буларга сеһеннер. Онтон история аксана лаппа бу жанрдарга теңнеде колок агыяк. Бу экспедициялар таханан фольклорный фестивальдерге бу историяны исти кехелерин өксүкүлөк өлөксөй атынан культура кийине сүрдө ашуйдук үлөлөхөр 2-нче 12 сылтан кенелер 90-ньы ый 14 15 күндөргөр арай бирде диен республикадагы историяны номогу кепсени сехени исти кехелерин тарыячылар олонно же били жүлүр сүбө составыгарыңыран үлөлөтөчүлөр онунну көрдөккө эмне үксө кыттаатчылар номогу сехени булурга кепсеннери игенер кепсилер бир эмитки историяны кепсирхеп жолдо болулар аяк кехи кепсебититтен 12 сылттан сагалаан же мен олоктар бакпар баттан олок ытыгым үрдүгөр ижже сылжар бир күндү кехилеакпин Мария Ивановна Алёхина Ушницкая деген болор кини сүрдө ачыгыйдык же устор уну самоголоон уусуран тыллак икки эбет иттен кырат дагаттен сүрдө албак историялар истен улааппыт онун тылы өһө даганы ордук уусуран уанна бу фестивальдерге куруу кини кыйыр хотор келин гран при атын ылбыта анала атыгер тиксибите уанна бу Мария Ивановна хамы үчүгөе диен осколаларга, оголорго, сака историятын таргатыга ме сүрдө ашуйдук үлөлөхөр. Бээде бу мелтоктук истер, мелтоктук көрөр, коррекционный оскола учуутала болор, төрүт культураны үйрөтөр. Уанна маны таханан ити биһиги же осколалар кытта ордук айы кыхата осколаны кытары ыксы үлөлөхөбит, онно история кехелерин тарыйер битер кини келен бээдин эбээлериттен истибит историяларын сүрдө ашуйдук келен кепсеетчи. Ол кепсен түмүгүнен же бу 2-нче он агыз сыл аксыйны ыйгар сказочная Якутия деген кинеге тагысты. Москва Коракка пресс пас издательствага бу историялар хомурнюктара уратыда деген манна научный кин архивыгар каралыбыт историялар сюжет текстери кирдилер. Ону теңе Мария Ивановна Алёхина икки история теме кирди. Уанна бу кым кагыкка конкурска кыйбыт историялар эме кирдилер. Бу киниге уратыда деген штрих-кодтах
ол штрих-кодынан төлөпөнүнен дагаян бу историялар кайдак эхиллерлерин, кайдак кепсенеллерин истек көп. Онон бу аныголог ирдебилинен эмие компьютерный технологияны багылан, бу мандык штрих-кодка төлөпөнүнен дагаян. Оны загрузкалан барыңыт оғылыр күдуар, бидер баяғыт тағаны истек көтін сөп. Мана мен учылы тылбастақ, сөддақ, жерген, ойулардақ, Москваға биллер худуғынниктар күттігастақ, оңғылдығыт, қомурынник болар. Оны тәне бұл сказки народов Якутии ден қомурынник, бұл қомурынник сказки народов России и мира ден международный проектінен бәхіс тағарынан тағыстығып. Оған хамай кегі кәріксері ден бұл қомурынникка оғылыр ұрғыддарына. Бу аны саха сирин оголорун руйдара болбатак манна андойду Россия обук оголорун руйдара бес тыгынчаттан такка руйдан талылыбыт сүмерден иллибит хамай бу история сюжеттери гар бассар руйдар кирдилер ол эбетер бу сказки народов Якутии деген комурунюкка саха ара историялары болбакка далган эбен эбенки юкагир историялары эмге кирдилер. Чабуттан бу оголорго анамы тахары боллактарына бу икки кинеге эме научный тахымнаак тахары болорсеп ордук чинчиячилерге бассы онуттан историяны сеңерячилерге ме интригине болу. Бу сказки народов Евразии ден эме международный проектинен беленнилли биткенегелер бастыгы туома сын медведя ден атта икки туома мачиха и патчерица. Бу международный сюжеттер ди о сын медведя ден ол бетер андой дуга бу Евразия континентгар олорор омуктарга сын медведя ден сюжеттах эхеттен төрөбүт ого тугунан историялар кирдилер монгол историялары бурят историялары кытай башкир казак тувалар, узбектар, хакастар, насахалар историялары кирдилер. Анта бу мачиха и патчерица ден, чоттон эги хам эти телевизорунан көрөн Золушка дени билерге пулудибут та ол сюжет ата бу мачиха и патчерица ден. Хэп, бу манна ме бу Евразияга олорор омуктар историялары кирдилер, абхазтар, алтайдар, башкирдар, белорустар, арийма наксаны элбете мучалар, украинистар, чеченнер, онна саха историята кирди. Чоттон саха историяларын бу аңарда стеки сирет түттен чинчий бекке ара специалисттар, мекыттыгыктарына да биттен санага келлим. Холобра бу киһи уюлгатын, былыргы киһи толкуюн архетиптарын үйрөтөргө эме сүрдөк тоостук кемескете диганыбын. Уанна бу каз бийди история сюжета матыба кайда манды көскебите туук матыпка логоран мескебите ден ыйтыга петтиргене кылбыр историктар этнографтар эңкеттегалары боллар арас чинчиячилер карактарынан арас өттүттөн көрөн эме үйрөтө кабары биттен санага келдим. Ол курдук кылбыра бу каз бийди история сюжета бәйті тоғара маңның бұлыргы біршинелі төретті ақ болар әбітсіп. Қолыбыра әге бәкке білер мәнің-мәнігіян жон история ғытты. Бұ мәнің-мәнігіян историяны сүрдәғын жынныр хөбілі әтчілері қоқ, абаға көрі әтчілер. Бұ сақа историялары туа аттақ құхаған сюжет тақтыры, тоғы бұ оғыларғы кәпсенелі әттіры, генден ұйтылар күтті тұр әтчілер. Онытын бәм бұл историялары чинчиерім бұғытынан бұйытыға метін қаятыр дағыны әппет бұл оқпыннады ден, қадар әсіл сұрық тұрорым мұтым. Онытын бәм сабағала ғамынан бұл историяға бұлыргы сер том үгес көстүйді бары біт. Олы бетер бұл историяға герой мәнік-мәнігіен иетін өлірді. Убайдара жа бултан алтан келеллер, ол кыйын туғыда бултава, тоны телелер. Эн тыяға баран-баранын туғы көрбүккін бардын аңар кырытыптан өлерен ағалықтақын дилерді. Оны жа
Инне диабеттери диян баран тугу барытын, туу көрбетін, кыл болын, сөл болын, көтер болын, барларын үлерттен жаун түгайын сүген көтеуан ағылан ерді. Оны тарарай иеті сүйрен ер, оны иетін ұтан өлерді. Меха көрбіккін ұтан хәрін диабеттері дейді. Оның жа үйерін көтін жетер, келер ұбайдары мәғолілер, қайдақ болын, ақарғын до, егенденді. Сюжет матыба қантан келбеті дейдер болаққа бұлыр сақаларға дағаны, осынан бөтюр омықтарға, оны атынды омықтарға. Бұл чүт, оны сәрейхет солын жақтар күйіс аймақ тору оқтақ әбітте. Бұл чүттары сәрейхеттері қаян дағаны тұрқы келдерелерді. Ол білі Илбис иңерен. Ол илбис иңерелі бит бойын, сәрейхет, бұлтчуд, олық туу көрбетін күджік күз болын, оғы болын, жақтар болын, оғанжер болын, күджағыз болын. Аңар күргітіктен өлірер-өрер функциятын толыры болады. Оны ол қалбып бұлы ден сабағалы бүн. Оны тәне бұл мәнік-мәнік еңі миостория тұр көрдіққа. Бұл үрдіқ архаическай история әбіттен түмікке келбетім, онына үрәғы тұрғыр дебітті, үрәғы хұрық барьяннарға өрігі тұрғыр, көлі тұрғыр, әбені тұрғыр, ол онына тұрғыргар. Әтір бәхі сұтые дейін жабу түгін тириден сүйлер дебітті, оны ол сүйлер кемегер атырлан қалыр. Чинчен көрбіп бүт, бұ үгес әбені тұрғыр көстіуді болар әбіт. Бұл манан мен сақа историятын тұхынан кәпсір лексиям түміктенер, әге етігілер ғыдығар, қорайдоқ бұн әппеттеқ бін сөп. История сөтен қалын сөпті? Де, оны құттал бар. Бұл біленге кендігі чинчиі көрдірінің олық бұстар мүлттіқ. История ақсана, қобылдығы тақсана бұстар мүлттіқ, оның сөтер құтталлақ. Атын бұл сақа сторияда, атын омықтар сторияларыдан сүрін ұратыда тоқ тентін чейдің? Бұл сүрдіғақ ұстық үйті болар меқаға, тоғы детаққа қаз бейді история бәйеті бұл үйіндіктарға олы құран. Бірчін чейер болақ бітті, межнородын үйіндіктарға. Сүрдіғақ әлбәғ межнородынай аңдай дұға тарғамыд матыптар сюжеттер әлбәқтір әбеттен түмікке кәлбетіміз. Онтон олық бұ сақа история тұғыр ұраты бір ойытчы история бар әбеттен қайдақ ара кейіс арбақтыр ғынан баран. Чаттоте бәйбәрекен әмәқсен ең тұғынан осторияны кейі бұ ұраты сақа осторияларыр ақсаныр әркелдер еққа сөп. Ол ғынан баран етед осторияға международный матыптар көстерілер. Сақа сторияты сәмі кеңік білеуіт герой кемей? Сәмі сақа сірігер тарғамыд осторияның чачықан, онына алама ғыз ден остория сюжеті, үрдәқтік тарғамыд сақа сірін үрдіні. Өсілі білеуетақ ұрут бішәкі тақсығыт осториялар балырды? Наушына кейін архивын күтті олық үксі өлелі әбін. Онытын ұрдық үті бішәкі тақсырға, оғыларға бұманы қомурниктерге келдерерге. Олық тоқтағының өлірүйті, өрүйті, құхаған бұғыта, майғыта қоқ историялары талыққына да дейін үрдебіл тұрар атшылар сәп. Оныттың фольклорны история дейін, ұратыта дейін, литературын айттан ұратыта дейін, жай оны өлірі, өрі сүрді әлбақ бар бол атшы. Оныттың нұқ матыптақ сюжеттар, историялар әлбақтыр. Қамсыр қарамай тұғынан осторияларынан ұратылығалылар, онтың кейін ұлыстарға, оны білу бөлік ұлыстар материалары көрдірерінен аптақ алыптақ осториялар ақсанларынан әлбақтыр. Бұл білеген сағы осторияларын сұриялары тоғы атшады дейін саныңызды? Мен саныңық бар бұл кәндеке сылларға түттірітін болғымты лапы күрдік. Остория хомурынниктарын доңыруға, оны бейділен сүриятшыларыме осторияның жарықтанан әрелілер. Мен саны ұқпыр. Әге саға осториялар кейінаға, оны мультфильмдарға оңағыларын қайдақ сыналы еді?
Мен итинне сүрдөк, шүгэс сыганнах пын тогоде таккабу сака историяларын чөлүгөр төхөрүгө. Олох арас кайыс катынан кемен кирен, сайынары кахып тиханыбын, колбрати кийнет түнен. Билинге олар ордук визуальный онна көрөн астынар боллактарына урку кем огото ордук истен эт кулгаганын истен бу касак историяларын ылынар боллага ди олин билинге кем ирде билинен итинни кийнелер мультфильмнер оңоллолары хама исеп билинге ого интерьерин тардан бу сак историяларгар болгомтону урарга бир эми тоостоо кайыска диханыбы ии ханатыр сахан арот ханык майгыта бу историяларга олус көстөрү кеги майгыта ордук олок жаак историяларга көстөрүп онна же били албастах кийдере эгин кайда кара олокко имигес сыгынах эгин жоннор тустарынан ордук делейдик суруллалар. Мен булана бу субботага школа жүрдүм, экспертсанан конференцияга. Аны бир оглор үч байтуу утар проекти. Алан хотуунан мотивтернан математика задачкаларын албыттара. Алан ко мотивтернан. Ага. Аны кайда поддержка кайбы? Мен ото научный өттүттөн колбара докладтарын сурьялларга, реген сүбэма быгытынан көмөр жокпун сүп. Онтон ураты атын көмөдөн уракамсо. Марын ихи лекциятыр эпикити бу культурны наследие курдук хүтэнэрдин. Аны ихи ханатыр кайдах кандык неманнан ол культурны наследие курдук халарыка хэби. Ой, нахачо ийты мақтал. Онтон бу үгэхи сөргүтү бар болонады ден саналақпын. Олы бетер былыргы үгэс эт кулгағынан истен. Ағам болбакка эт кулгағынан истен кепсен, саңаран, бу тыннах история жонго Сергияга тыннах болуугун багарымсып, олы бетер эбелерден, эхелерден, кыржагас жонтон, иягатиптен агатыптан, истибит историяларгытын кепси берен якатыннаады хэп. Бу андойдуга олок лахан кахалга, билинги оглор чүгейдик саңарбаттар денди санааларын кыйын эппеттер олтугунан кыгылга жабу сүрбетчи халлагыта Японияга турбата ден кепсиллер олонна бу огону кайда саңарды көсөбүй ден кыгылгага вопроска кенелер оскуалага библиотекар учуталлар историялары кепсил болбуттар олорго бу историялары кепсен оголорго ол историялары белемнетен оголор бээлери кепси үрен яхтахтар ди. Онотон бу сака историята бу сака оголоругар тон омугуттон тутулуга хокопсайнан бу история жанра канык пар омукка бар булла ди. Онна бу историяны сааттан тутулуга хок кеинтирер гир. Бу историялары улакан болдун, кыра болдун оголорго ден, кыржагастарга ден, лхаттарга ден араран дуарар бакка даганы менди кехелери дери якканады ден мен саналакпын. Аны бу кехи информацияны эт кулгагынан истен эмете булыр голон коттар бу историяттар бу курдук эт кулгакпытынан истен. Бу айымнылар самый усуран тылларын тылтан тылга тиген востан воска берилен бу тыннак нехелестве үйеттен үйяга көлөнөттөн көлөнөгө берилген ыяктаак отчогонор биги бу төрүт тылбытын төрөбүт ие тылбытын умнубат ону чөлүгөр түхөрөргө үлелехиякпит онна бу сак историялары онно көмөлөхө диен санаалакпын онотон бу сак историялары үчүгэе диен кинилер теттик жанрга кисселер болла ди олонко курдук угун онно улахан болбатактар онун кихи историяны кайда багарар үйрөтөн кепсипси хаңыр эңере хыжжаннады онотон бу ийелер болдун оголорга эбээлер болдун сендерге кепси ырттактарына бу байдол биге бүгөбит сагаттан келбит байдол тыннак калы диен бага үскүр холбура билиген сага литературадын учебниктеригер саңаттан саңа историялары кинилерелер ду сокту учебниктер катары комайок эн мен өлелеспеппин этинде туспа терилтелер өлелеллер научный чинчиер
те школалар, которые методические пособиялары, учебниктер оңорор. Нинштем барди, научна төрөт школалары үйрөтөр институттар. Олар экселенгендер. Онаттан ол учебниктери көрдөккө үксе литературный историялар кирелер. Ол бетер сорун амаллан, амматчыя, те сурятчылар бут историялары литературный обработкада аспыт айымялар киселер. Онта мен бем ордук бу фольклорный историялар көтөлөлөбү. Онда научный тахарыга онна оголорго бу манны комурунюк тахарыга кеме бүгүтүн көрдөс докторуна кастанмаппын. Бу кабарыгытыгар болгомтогу деген мактанабын. Оннаттан сак историята өлү сүтү суага онна чөлүгөр түхө ден эренебин. Бу кабарыгытыгар барга мактанабын.